Kheroni Southern Range Ingnam Raikomasa Khatum Humni Arlonga Huadam Park Kinebdun Long. Jinthong constituency pen BJP Angbong Matule Kilik Thurunji Pusatame Jinthong BJP Mondol Committee Hukum Enangji. Samilangso Development Block Ahin Pen Tobar Selam Pami Miret Ajok Rongarat Ningkang Samsi Kachipaklang. Kardom Kaching Honkar Bisalang Dora Doana Pansatame Nilimen Sami Juli Bepi Lapen Non Arjuikta Birutang Tonpen. Arlongso Kang Hupon Kinep Dunche Kadampar Kapajok Jiaphan DFO Long Allo Kapale Jiaphan Kachesi Katumtado. Bontalake Aron Kalipusi Ranger R Chakrabarti Hinpen Pangdakpon. Kheroni Southern Range Kaparlo Hawaipur Hajaga Pherpwa Dimalong Kedamtang Phaikoni ni Phaisir Cap Ajopor Phai Cap Malong AS02 AC 5121 pen AS02 BC 0395 Humni Arlongso Kang Hupana Dampar Nepdun Longche. Bangso Dampar along Thangnat Forest Atumpen Aronatang Ke Chokli Malu Kabedera Joksi Nepdunang Koglupusi Forest Asakhi Atumpen Pherangke Tumaphan Pachinipon. Labangso alam ke aputha kachini dona tengke ajo wangta arlongso kanghu mate ke KAL Abirta long dunbom la so tengpensi patube ajo bangke por phai ke malom hawaipur hajaga feralong ke ton ke langa sai padodamsi humni arlongso kanghu pona dampar nepdun long cheksi arlongso kanghu pona dampar humni ta non Kheroni Southern Range sa hemalongsi non amat ke bipon kogloputa pachini pon halapu ranger Rakhal Chakraborty penang ke thandona tengke dampar humni kapachok Jiaphan pura pini Kheroni Range sa hempen low ponsi hamran DFO along pate bogdam tanglo bonta arona tengpen langdam lo pulote kenebdun tang agari range sa hemalong bita na phitke kapachok Jiaphan low kaselam dambuke arona we pusi Ranger R Chakraborty Clark dakpen nang pachini don hey Milo Road ধৰি আছে ষ্টাফ গাড়ীত কি আছে এটো হেৰি চিপছ আছে কেইটা গাড়ী ধৰি জানো দুটা কিয় ধৰিব লগা হ'ল এটো কোনো ডকুমেন্ট নাই গাড়ীখনৰ দুখনৰ এখনৰ নাই ডকুমেন্ট সেইকাৰণে ধৰিবলগীয়া হ'ল আৰু এনে ক'ত গৈ আছিল আপুনি কিবা গম পায় নেকি এতিয়া হিন্দে কোৱা মতে যে যিটো ৰাস্তা সেইফালে বনাই আছে সেইফালে নিব বুলি কৈ আছিলে কোনটো ৰাস্তা এই হেৰি লামচাখাম ফালে লামচাখাম ফালে নিব বুলি কৈ আছে এতিয়া হসাই কৈছে নে মিছা কৈছে ক'ব নোৱাৰো হাজাৰ নামত কন্টেক্ট আছে না হেতুটো ক'ব নোৱাৰো আমাৰ তাত একো ডকুমেন্ট নাই মানুহটো আনা নাই আপোনালোকে না এই ড্ৰাইভাৰ আছিলে ড্ৰাইভাৰ গাড়ী মালিকে ইয়াতে জিমা দিয়া হৈছে মালিকৰ লগতে আছে আৰু আমি আজি ডকুমেন্ট ৰেডি সিৰিয়ালি চিচি বনালো আজি ডকুমেন্ট পঠাই দিলো হামৰেনত Kheroni pen Mohanteron Karbi Anglong Live. Kebangji MSC Kiliga Pharman Jinthong constituency along BJP Klembang Angbong Madule Thurunji Pusetame Jinthong Mondola Hukum Avi Pulote Abitung Jeselam pen High Command along Damlong Lepusi Kacheparai Pon. Karbi Anglong Autonomous Council Kiligapor Nangkate Bogbo Manjok constituency tin along setame Ongdong Asong Jah Kachekrong Atum Kachepati Dunjiaphan Jisik Ding Danglo. Lason dak taxi Jinthong constituency along tame Penangana Song Jatum Jisik Chedang Ponlo. Asong kaprekle pudam de setame BJP asong penta Kilika Chepati Dunji Babang Pubang Piatum Rongrop Arlo Cheparjan Dambomlo. Bang Sojok Rongrop Asoratum Mate BJP asong along ke claim kedamatum Kamang Huason se Nang Dolo. Lasojok kedamtang phaikoni ni phaisir cap arni rongjang phongalong kedo BJP Jinthong Mondol Committee asai hemalong pherangke amai padopon bangso pherangke amai along Jinthong Mondol Committee atumpen kache parai alam the he hui pherangke thengno Clark dangpen kapachini pona tengke kebangji MSC Kiliga hud Jinthong constituency arlopen BJP Klembang Angbong Madule Thurdunji Pusetame Mondol Committee atuma hukuma bipin penke Maduta Abitung Jeselampen High Command along Damlong Li. Lapen Madu tame party alam hehui Jinthong BJP Mondol Committee hukuma vi pulote electronic media print media along lamjai dunlong li. Lapen an parta ke wangjilang arni Jinthong BJP Mondol along ke do an alam tame Samson rong phara phansi lam kapajai dunjiaphan Jinthong BJP Mondol Committee lamjai sarpo arpu pek ponlo pusi kache parai alam thi pachini pon. Ke wangji case general election
Harus tame badu le tiket ha mate intending candidate. Stame met hang jongjung kupine group pijim mate group kach bonai pen kupine lason abang high level on stame kedam dedet ji pansel dak ni tum ciparai pon lo lapen hini bangke badu members mate karjakorta stame la social media electronic media long stame ani hang jongjung pen song alam the song ciparai lam ke nengji pon pedet nangpo ke thoma bangke laro ke bangjilang apor stame party mate song mane BJP aputhak sayang deng lapen kacerai pon alam ans stame party pen lam jas tarpom te spokesperson hin penansi setelam stame deng pon chotpo mate than pon chotpo Chinthong pen Himari Rongphar Karbi Anglong Live PWD atowar ka chiklodun Kangnek Tokbi Community Hall pen Bhinteron DSC atowar kaselam patangte pin pensi tangat lopu sorkar aphan kepaklang anparta atowar kaselam amu ke bang bithek tikajok ha dagara ratum aning kang samse chepaklangsi puthot towar selam paminang jibusi kehang pasopon Lakhakrebli Korkanthi constituency ke parlo tekelang jono havar Kangnek Tokbia rongalong Samilangso development block ahin pen kedengpon PWD kachiklodun atowar mate Kangnek Tokbi community hall pen Bhinteron DSC atowar ke klempon asai ki memene rajok rong asoratum ningkang samse chepaklangpon bangso atowar la ke kedamtang ningkan suri hinira kre troxy pen krener cap dihina ningkana bahabensi kaselampang chengponro bonta penning ningkan suri hinira inkoira isi aningkan nang pleng der pita patang pon tek theder lo ke patang pon pa meji kalisi ke claim pon angji arona tengpen claim pon peder lo halapu sarkar aphan ke bangso twar tang et lo pusi work status alongta completed pusi paklang pon der lo tonili ini non karjab lake tekelang jun Kangnek Tokbi arong atowar long sarjab lo sela bangso twar non claim pon bom lo bangso twar lake block pen si claim sela bangso twar men lake dak PWD Link Road near Kangnek Tokbi Community Hall 2 Bhinteron DSC bangso twar non kini bom lo amadet selamik bom lo sela bangso twar ke selamalong dagarong araratum jasemet ningkang samse ke cepaklang do sela bangso atowar puthak riposin ningkang samse cepaklang ma ninghang ma lasil Lapuson atowar ke apong nang leber ke thek thelo nasi bangso kaselam bom atowar along Samilangso development block along JE video atum lapen arpugido atum humri dunsi mesen pen bangso atowar selam paminangji kali ini ning ha teng tum ke ning ha dai sam ke claim kali sta nili tum pena ke het ministry do ala alang ye ta ke to teng mas ni tum ke claim po ante head ministry bang ante non abang wig ma abang ave non het ministry non abang ave la ke alang di dokung kasi do alang ni kunane side kam pemom to bom sta tum ni tabang we tena la head ministry nang to ya teng nang tum ke claim iglam kalang non ni tum het ministry na ke to teng ni tum claim iglam tena nang tum ke matha teng de la so to war ke salam chog iglam ma la sa teng boloten ita sak u diling si thea belang la si chok chilang la bang ke la si chip si reg na gi la pente la so yan si an pandung ning la side dhalai bang ke Sarkar atumke rong rubarlo ka chehlara kisonga puthak mathasi tobar wan pilo lapen mesen ka chelenga tobar long popusi rong saratumta ning therin tilo bonta ke claim ke damatum nang claim pipa mikka ke dara bangki ning dup memi la se sarkar along arpu ke do atum la so puthak RDP ponang jipusi rong arat ka chuning ripadopon ala side long dhalai jitu la so dhalai pata mane harnuk ne kituk ta harnuk ne delo la so karne sila jitu mesen pen non la ke pachuni phan kasi none la Samilangso JE punoi video punoi la ke thege ding tum phan andu se ala tum ta chelang pruyeson te me parji la pen tum ta ningwang ke la bangso kam bang ke tum ta chuhang nang ver ke mate long ver ke kasi la non ke bang ang ko la so bang na sema ti pa mesen na ko la side long bang tum phan dhalai nang dhalai ti bang pahar nuk chat nang lang la pen pathi chat nang lang Dogmoka pen semsing ingti Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi Ingpu Pidonsi kedamtang phaikuni ni phaisir cap arnipen ni thom aparman Amur Falcon Arongaje Alira Champen pangchengpon bomlo
Nijang Karbi Anglong, Meghalaya State Aduya Hoyalong Kido, Chinthong Constituency Kaparlo, Umrokoti Masala Dingalong, Karbi Students Association Pen, Four Seasons Founder NGO Atum Chilang Rapet Pen, Aningkanwang Ason Thak Thak, Ni Thom Aparman, Kethom Mangdeng, Amur Falcon Mate, Kaleng Maha Arongaje, Kedamtang Paikuni ni Paisir Kep Arni Pen, Pangcheng Pontanglo. Amur Falcon Arongaje Mesen Lapen Ingsam Jin Pen Kapang Cheng Longja Phanpura KSA Lapen Four Seasons Foundation NGO Tum Kachopapon Alohi Sarpo KACEM Prodip Rongpiari Deng Pensi Ingpu Pidunlo. So, in the name of God, I like to cut it. Napusona porahut Alohi Sarpo Rongpia Hinpen Kevangji Langarni Setami Amur Falcon Arongaje Alira Champen Katalon Pontek Vergia Phan KSA Lapen Four Season Foundation NGO Atumaphan Kachuningri Padoponsi Alangli Hinpen Setami Un Anpen Kacharap Chetu Ki Pidunja Phanta Lamchak Chipipon Ni pen pini tarik sir cap November achiklo pini nil tum Amur Falcon Festival kecheng arni lo Adap Apor nil tum dak alokele mesi prodirong pialang lipen laso ame mate festival ing pupon lo lang li phan choro lo alang li apor ki piepon penako nil tum laso Amur Falcon Festival phan nang li tum Karbi Anglong arat lapen Assam arat kado ke phanta laso festival long nang phalo laso festival long wangra ladak umrukuti pu adim long laso wo Kaleng Maha pu avo bang bahera Siberia adet pen kewang avo nalitum kadu kai phanta wangra laso hormo bang laso avo bang langi pusineli mathalo lapen kadu kai phanta me nang phalo Chinthong Pen Hemari Rongphar Karbi Anglong Live. Tangdi pini Adap Abirta kila ponsi kang toniklo choro lo nalito apor ka chipi ben birta nang kilang do na pot domi thak me arni ki me